Zomi Movement sunga thautawi Eastern Command in Zogam a hum zo hiam, a kum zo ding hiam, ai ve. Hun beisa en kik le hangin ah, Eastern Command i cih pen India context tawh en le hangin ah, bangci de WC i ci ding maw? Ai kei le a tuamtuam min lawh dan om ding. Tua ZRA headquarter tuamtuamte gen kei ni ei. Ok, tua pen a ding khin hi na, a kip khin hi na, a om sa ci o. Tua Eastern i cih cianga pen ZRA, Zomi Revolution Army cihna sungah nisuahna lama thautawi ding cihna hi na. Tua taka makaipi theihsa mah banga, Pu Kham Min Thang, Sia Kham Min Thang. Tua in makaih a, Sia Kham Min Thang pen Sia Pau Sung pa zong kici pah. In tua in makaih in ah, hun beisa ciangciang ah, den ai gen, Cikha zong a om, Zampi kim khawng a zong om tuak, Tuikhiang khawng a zong om tuak, Mualkawi khawng a zong om tuak, bang hiam cih leh tua kimkim a kido thei zel cih ciang mate. Tua le, koi tak ahi, tuamtuam ah, mundang koi tak khawng om lai ding hi a. Buanli khawng ahi phial zong e, a koi tengteng a om tuak ahi ve. Tua hi leh, tua teng lian pen en vat le hangin ah, tua tengin bang teng um bek hiam cih leh, gei a Cikha bang headquarter bang ahih leh Eastern a ding a. Ai kei leh Cikha bang command center pi ahi leh, hih Zampi cih khawng ahi zong, Buanli cih khawng ahi zong, Ngalbual ahi kei zong, koi tengtengte pen Cikha dal bek tawh kibang ahi ve. Tua in pen Zomite omna khempeuh khat zong kha va lo e. Tua pen khat zong kha va lo. Tua le bang ciang a tua ciang ki, khatna lam khat pan a dang in gen ning ciang kihat nai lo cih thu ahi ve. Hun beisa ciangciang kihat nai lo cia bang hi den hiam cih leh, CNF te tawh kituak zel in ah, kituahna munte ah kap manman kikap in ah, CNF te le a kaihza tamte ci ding maw, a kim a pam pan a te pen a si tampi tak om. Tua bel, Eastern sungah te nong tel mahmah. Tua khit ciangah a diak a tel phadeuh pen, Khuamawi lam le Champhai lamah om ahi Zomite in ah tel phadeuh. Bang hang hiam cih leh, CC te a sih nak uh leh, a liam nak uh leh, a liam le site pen Khuamawi lamah kipuak hamtang limlim. Tua hi ciah tua pen Khuamawi lamah hankuangte kilei zel, hankuangte kibehlap zel. Tua khit ciangah, Champhai khawngah zatote ah CC ten pen a mite uh nawn den. Tua ciah ei tawh kido, amah SAC tawh kido hi lo ahih ciangah, SAC te kap liam cih hi lo pahna. Tua hi in ah, Mualpi khawng ahi zong, Muallum khawng ahi zong koi ah, Mualkawi khawng ahi zong koi ah, Tuikhiang khawng ahi zong koi ah, a tuamtuam ah kikapnate om ciang maw, Tuithang kha zong, Tungzang zong, tua kikapnate om ciangah pen CNF in SAC tawh kido lo hi khin ta ahih ciangah, Khuamawi khawng, Rikhoda lam, Tiau lamah, Champhai lamah, CNF le CC member ten mi a nawn limlim a, zato a tun limlim, tua pen koi pan pai hiam cih leh, Eastern tawh kidona pan pai. Tua ciangah cinopna, hun beisa ciangciangah pen EC in CNF pen ahi ding zah a, a nuai zan zo kei zong a, tampi tak kap palh den ahi ve. Ahi hang, a kap palh hang a, CNF in ah Kawlgam naingan yi hi ta leh, leitung naingan yi hi ta leh, geopolitic, a kei leh financial politic, sum le pai lamah, a vai tuamtuam ah, diplomacy, hih mi tawh kizopna ah, makai tawh kizopna, Mizo tawh kizopna ahi zong, a tuamtuam ah NUG tawh kizopna cihte ah, amah CNF in ei themcik hong hat zaw pian zel ahih ciangah, tua teng tawh ciangah bang om hiam cih leh, a taktak ciang kinang khin zo lian lo in ah, mi teng khem zo in ah, mi teng kai zo ciah a kaihza tamte tawh hong pai teh, EC in nang zo ding bang dekdek zelin nang zo taktak lo. Tua teng tawh a huampi a, mun le mualte kilaih thapai, omna mualte kilaih thapai. Tua leh tun bang i ngaihsut ding om? Ken ka ngaihsut hong gen ning ei. Tua teh ka gen disclaimer ka bawl dan a, kei pen military expert hi lo, galkap lui khat hi lo, galkap khat zong hi lo, a thei taktak zong hi tuan lo. Ahi hang ka lunghihmawhna le ka veina hong gen ning ei. Ok, na ngai vua leh. EC in ah Zomite a huainop mahmah leh tu laitak bukmun a khat kik kul veve. Koici ba bukmun khan ding hiam cih leh, nambat khat, tu laitak CNDF tang thei lo ahi ve. Hih a tang thei lo CNDF tawh i kimuang kei zong affiliation cih bang khat, bang lo teitei khat ci o, kilemna maw, kipawl theihna maw, agreement, kithukimna khat teitei a hoih taka nei ding. Tua pen EC, ZRA i cih leh CNDF in nei ding. Tua cianga Zoland tawh zong tu le tu ni kipawl zawh kei le zong kikap lo ding cih kiho theihna nei ding. Zoland tawh zong maw, EC in ah, a kile ZRA in ah, i kipawl theih pah lian kei zong kikap lo ding, a zenzenin si, tu in ah SAC kido nawn lo ahih ciangin ah SAC do veva lo a, bangci dia, bang i, CNDF cih khawng peuh kido zaw ahih manin ah, tua hi leh CNF in Zoland a do leh EC in huh ding. CNF in EC a do kik leh SAC do hi nawn lo phot ei teh Zoland zong huh ding cih bang khat. Kipawl sinsen ahi kei zonga a hiau khat, thukimna tua nei ding. Tua ciang khat nei dingin ah, tua banah EC in bang hih ding kisam hiam cih leh, Zomi a dinga pi ding hoih din a ut leh, Cikha ah galkapte 300, 400 om ahi ve maw? Ok, hoih lua, phamawh lo. A siam bangzah om ken thei lo. Bangzah galvan om ken tua zong thei lo. Tuate pen hon khat pen tua amah denzen in ah, tu laitakin CC in hong nuai kik ding leh nidangin a tul val ang kuan e ve kaihza tamte tawh. Tulai dinmun tawh pen CNF khut makaihna nuai-ah 1000 tawh hong kuan nawn lo ding uh. Bang hang cih leh kuan zo vat ding din tua dinmun om lo. Hong kuan ta le zong a thau vui thau tang uh sawtpi tak kap nading om lo. Tua hi cianga EC in ah a kigin ding khat om. Falam CNDF te kiangah no mun hoih na munte uh na la un hi pah lel. Tua cianga EC in zong pen Tuithang le Tungzang ah mun la kik ding. Tuithang le Tungzang ah mun la ding. Gentehna-in, Singgial ah 100 om hi a, Cikha ah 400 om hi leh, Singgial ah pen 70 khawng omsak ding. Gentehna maw, gentehna. Singgial ah pen 70 khawng omsak ding, tua leh Singgial pen 30 kidok khia thei. Tua khit ciang Zampi ah 100 om bang hi leh, gentehna hi aw tua. Tua zong Zampi ah pen 70 khawng omsak lel ding, 30, tua leh 30 ngah ta. Cikha 400 om hi leh, tua teng pen 150 bang lakhia ding, a siam zaw deuhte. Maw, frontier ah cinopna a siam zaw deuh ding, thau kap sensente. Tua pen 200 tang bang, Singgial pan ahi zong, Zampi pan ahi zong, tua 200 kaikhawm dingin ah 200 tang bang pen Tuithang le Tungzang ah EC member te 200 tang bang dingsak lel ding. Khem lam kawmkawm ding la lam zaw phat kei leh mipite huhna ngen mai dingin ah a awngna munte ah building golte a om phot mai ding. Tua a Tuithang le Tungzang ah tua danin 100 tuakin om lian le CC pen hong pai toh ciang a zenzen tua 100 ten nang, 200 ten nang haksa a sak le zong Cikha pan kidelh thei, Mualkawi pan kidelh thei, Zampi pan kidelh thei, Ngalbual pan kidelh thei, a kei leh Buanli pan kidelh, a tuamtuam pan kidelh thei. Idea. Tua ciang ka gen nop pen bang om hiam cih leh, i gam i lei, tua i munte, i buk munte pen neusek i ve. Tua cianga hun beisa bang hi leh i minsiat pen, Eastern i minsiat pen bang hiam cih leh, bengkhawn kauh ding kizo in ah galnan ding kizo lo cih minsiat nai ve maw? Tua minsiatna pen nial ding. Bengkhawn pen kauh le kauh ta ve. Beng pen a bei masiah thautawiten a khawn pen kauh ding. Tua bel hi thei ei, tua siah beng siahte kai ding ahi thei mai ve. makaihna a hoih semsem le bengcing lo a bang sem ding cih pen lampi zon ding hi na. Tua bengcing lo a bang sem ding cih a om masiah tua na bengsiahte na kaul, tua bengsiahte na don uh pen tua pen kimawhsak theih luat om lo. A hiang tua khat zaw pen a ve buai. Bengkhawn kauh ding, bengkhawn la ding, bengkhawn siahte la ding kizo in, a hianga gal nang ding kizo lo cih mawhmatna pen tun hanciam huai e. A hang in ah CNDF hong tuk taktak le, a kei le hong bah takpi uh hen la, Falam gam a kicihna munmun ah CNDF te om zo nawn kei leh next pen cikhang kisuam lel ding e. Cikhang kinuai veve ding e. Tuate tua cikha hong kinuai a i tai sang, cikha pan nuai na nan zawh lohna khat nei leh, haicin a kitai to kha mai ding. Haicin a nang zo tuan kei leh zong a koi a tai ding a ia. Muvan lai khem maw, Sinai khem maw, koi lai maw, Singat maw, a koi Lamka maw, kithei nawn lo ve, kitai ding e. A hang bang, galvan kisam, lungtang kisam, strategy kisam. Tua ka gen pen kei ka gensa mah bang galkap strategy bel hi keng. A hiang hun beisa i dinna tungtawnah i nan dan ding a kisam hun pi khat om. Galkap pen kicing la kilawm lel. EC pen galkap kicing hi. A tawm pen 500 pan 700 bang om ning ci mai aw. A kei tua 500 pan 1000 om ci pak ni. Deihkaih ni aw. 500 pan 1000 om. Thau kap sen pen 500 om ai leh, thau lawng 500 a cing kei zong, ok, le mai ve. Tua pen galvante en ding, drone jammer bangza om. Tua khit cianga suicide drone bangza om. Sniper, RPG, a om sun teng bangza om. Tuate pen a team a om dingin ah, a diakah a muanhuai mawh lo pian khata Tuithang le Tumzangah drone team te zong kihel ding, suicide te zong kihel ding, RPG zong kihel ding. Om dingin ah Tungzang le Tuithang pen hoih taka nang phot ding. Tua i nan zaw a CC ten tua ciangah hong nuai zaw kei leh Cikha pen khat zong lauhuai lo. A hiang tun tua Tungzang le Tuithang bang kila lo dingin ah, tua takap mun maw, buk mun khan tuan lo dingin ah, tua i mun sate ci ni, tua ciang Cikha ciangciang pen Eastern a ding a mun muanhuai ahi level. Hong kuan to in gentehna in Zampi pan nan zawh lohna khat om ding, Mualkoi pan nan zawh lohna khat om ding bang hileh, Cikha pen tai kul hiau ding. Cikhate tai dingin a koi a tai ding hita. Haicin ah maw tai ding, Haicin khit ciang koi a tai ding hita. Kua Singat lamah maw koi tengah kitai ding hi maw kei ve hina. Tua dan pian khat a hong om ding cio. Tua hileh galkap thautawite a si lote si lo hi mai inah, a liam lote liam lo hi mai inah tai ding ei ve. A si mante si ding ei ve, poi mahmah zel ding cio. Salpha hong tam ding. A hiang tua salpha tam pen tua ta a pam maih cih det kei pen tua pen a lem hi lo, tua pen a poi a poi. Tua sangah a suk zaw lai ding bang hiam cih leh, Cikha nusia leuteh, Zampi nusia leuteh, Tuikhiang a zong, Singgial a zong, koi camp a mun kha i omna peuhpeuh te ci ni, nusia leuteh, na nusiat nunga thautawi lote, a tai man lote, Eastern tawh mapang khawm hi cih a ki-ummawh khempeuh thuak ding ahi ve. Tua hanga thautawi ten tai thei ta hang cia va tai det kei pen a nunga mipi ten thuak ahi cianga. Tua cianga Eastern in lungngaih huai mahmah. Hitakah Eastern kia zong ken Sia Min Thang bang ama kian haksa a sak leh Sia Pau Ku Dai in strategy a suaih ding kisam hi tai ve. A hangin ah amah nai cih pen tun supporter te lam pan zong mawhsakna om thei zel, ka zak hiauhiau pen hoih ka sak, kisam ka sak khit loh ka zak hiau pen bang hiam cih leh, supporter lam tenah Sia Min Thang pen muang pha lo dan lulu maw, ai kei leh sum le pai tawh buai lo ai inah, Eastern galvan ding peuhte a koici dana sarian khong om lo maw, ai kei leh sum le paite khong sarian om lo, bek dom lo ena kinenen a nen lo sunsun teng inn lamna khongah, gede Lamka khongah inn lamna khong kizang maw, en ken tua hang maw, a bang tuamtuam ken thei lo. Tua pen hi US supporter te dikdiakin pen Sia Min Thang a muang pha lo tawh kibang. Ahi hang tua i muan loh mana Sia Min Thang pen tua banga kilaih ziau thei lo. Bang hang hiam cih leh en pen support thei in ah, ahi hanga demand pen zong kibawl thei maw. Support cih cianga panpihna sum kipuak thei, demand cih ciang i lunggulhna zong kigen thei. Ahi zonga ZRA i cih pen in ah ei demand, i kalhte, i ngette hong zui ding zui lo ding pen amau thu hi ta. A hang in ah bang om hiam cih leh hih pen democracy kihi nai lo. Singnuai ah thautawi a om laitak pen democracy hi lo ahih cianga, bangci a dictator a sian lo leng dictator hi in ah, a yang a hoih in lo leng pen bangci dia kingpin ahih cianga tua pen security kisam. Ken a Sia Pau in makai le Sia Pau i security, innkuan i bangci dia daih nading le innkuan buai loh nading, innkuan in nunna a om theih nadinga a nuai-ah level kilam cianga a mi muante a om kul e. Tua ci tua khat pen a supporter ten i tel ding kisam. Tua cianga security hi, leader makaite security pen a nuai-ah mi muante tawh kilam a kul ahi ve. Tun US na ngen bek zong en leteh President Trump hong om dih ve. Trump hong om cianga amah in ah nominate, mi khempeuh, a deih khempeuh nominate zizen ah department a khel theih khempeuh khel ahi ve. Amah in a khel thei lo pen bang hiam cih leh mipite, tangmite president khel thei lo. Tua pen bang ci Congress te cih khong maw, tuate kikhel thei lo. Tua khit cianga a Supreme Court cih khong tua a sih ma dong kikhel thei lo. Tua lo departmental, amah i cabinet te a ut khempeuh khel ding, a hang in ah amah i nasepna maw, executive i nasepna a kisep theih nadinga a nuai-ah a mi deihte tel kul. Ahi hanga mi hoih lopi tel ding ahih leh pen Congress ten en ding ci a, a diaka Congress laka Senate ten approve kul ahih ciang maw, Senate te phalna ma lo tawh cabinet member kiguang thei lo ahih cianga Senate ten a phal kul, a deih ahi kul, a muanpih ahi kul. Cih bang hi in, tua cih nam tua te checks and balance a om kisam e maw, a om ngai ci ni. Okay. Tua ahih cianga ute naute, tua ahih cianga i tel ding bang om hiam cih leh supporter khat i hihna tawh a panpihna i piak pen, bangci a naute a dinga puansilh ding, an nek ding i piak pen a man lua, ahi thei lua. Tua ahi hi-in ah, ahi hanga i deih khempeuh pen hong kizui lian ding cih pen tua pen logical lo maw, logic paidan hi lo. Tua khat pen telsiam ding kisam. Tua ciang ken ka gen nopna, tua dan ka gen cianga ken Sia Pau le Sia Min Thang pen hoih lua hi a ci zong hi lo, hoih kei hi a ci zong hi lo. Khatna bel makai lam pan, leader lam pan pen mihingte pen gam sungah thau khawng a tawi a thuneihna om leh civilian te nangin zong thuneihna om ciang maw, pusuak nuam lo taktak a thau tawi lote zong maw thu neisak phot vo. Makai cih khawng maw, president a ngah ngei cih khawng, a sum kem a ngah ngei cih khawng a pan mun uh maw, bangmah pi lo ciang kem nuam tek e mihing cih cianga tua pen pasalte maw, dekdek a tua hih nuam mahmah e. Tua pen mihing ngeina pian e. Tua ciang tuni ZRA cih khawng, CNF cih khawng ahi zong, Zoland cih khawng, thau tawi hi lim lo ciang thau tawi sawnsawn in thunei cianga pen sepkhelh om zeuhzeuh ding. Tua taka checks and balance pen nasia tak kibawl thei khin lo. Ahi zong mipite in support, ahih kei leh Zomi Council in cih khawng ahi zong a tuamtuam genpih theihna om thei. Tua ciang amau internal, sunglamah maw investigation a sepna man lote amau dan na kitat ding e. Keten nunglam banga khut khaw khial uh ciang vua, khut khial a sak luatte uh pen dan tat uh in ah, ahih kei leh demote maw, a panmun khawng pana hemkhia cih khawng ahi zong mate tuamtuam om thei. Tua pen amau sep ding ci ni. Okay, ka gen nop. Den a i genpih pen bang, Eastern a pen member cing hi cih ken kei ngaihsut ahi ve. Ka muh, kei ngaihsut dan, ka observe, hi pen observable ci ni maw, i muhpih dan ciangah member cing le kilawm ahi ve. A kisam om pen bang hiam cih leh galvan a cing kei kha tam, thaulawng tul nei kha lo mai thei. Ahi hanga keten a tun Lamka bangah en ding hi leng ina, Lamka pen gal war zong hi den ahi ve. Bang war zong hiam cih leh tribal war. Tuate om den ahi ciang tua pen a sum nei khempeuh in Lamka a tuamtuam au zong self defense, Indian government and constitution in genna pen private defense kici na. Self defense amau a kiging ciat ahi ve. Tuate bang pen a thaute hong ngap un, ngap un ci government ngen kik zel ci o. Ahi a tua pen a sel uh kul e, ka lam khat pan a maw, amau bang lo khat piang kha le ci a selte om ding ahi ve. Tua pawlkhatte pen tua selselte uh pen pammaih sa ding, nawngkai sa ding in ah, Zomite pen nisuahna lamah mate a diakdiak a Zomi i umbrella pen a kilamna ding thau mah kisam hi a ci uh le zong tua pen Sia Min Thangte kiang va ap thei ahi ve. Maw, tua ciang thau pen cing lo ding e, cin a om ding hi mai. Tua ciang thau pen om ding. Drone khawng zong tua dan mai lel. Galkap sung nangen a zong, India galkap sung ahi zong, a tuamtuam ahi zong, a lam thei, a bawl thei om ahih ciang a, tua bangte khawng zang ding, utilize. I kim i pam a khangno mipilte, a bang ci le amah India i cih pen democracy gam ahih banah, gam khangto veve gam ahih ciang a, pilna pen Zomite zong na pil lel e. Tua ciang sem thei om lel, a thupi pen bang, EC in ah a mun a mualte a tan ciang a claim kik lo, nusia suak, zunthak dan a koih maw, bang maw theih lo, a nusia suak tawh kibang ei ka muh dan maw. Tua ciang tua pen, tua nusia hi le zong phamawh kei. Kei dan muallum maw, mualpi maw, koi maw, boi zong, nusia hi le zong tua phamawh kei. Ok. A kimah mun khat tete lak kik kul ei, tun kei bang ka deih, tua ka gengen. EC in ah Tungzang le Tuithang ah permanent maw, thautawi khangnote a zalom a a koih kei leh, tua tak pan pen CC te kinang zo lo zel ding in ah, tua kim pan a kinan zawh kei leh Zampi ah zong kinang zo tuan lo ding, a Mualkawi ah zong kinang zo tuan lo ding. Tua ciang a Tungzang le Tuithang ah pen a zalom a koih kul. Mualkawi sang lian zaw ding, Singgial sang lian zaw ding, Zampi sang a let zawk kul. Second command ci ding maw. EC a ding a second command pen Tuithang maw, Tungzang maw, khat tete a second command a koih kul. Gentehna, bang min ci ding hiam? Mang Min Thang ci ni. Ma, kei te Mang Min Thang bang, Sia Min Thang nuai lian a, a lian pen ahih leh, tua Mang Min Thang pen amah lau lo taka Tuithang maw, ahih kei leh Tungzang ah maw tu lian ding. Ama nuai ah 200 kim bang tawh om lian ding. Drone team zong tatat om ding, suicide a tuamtuam, RPG khong a tuam om bangbang te ci ni, om ding hon khat. Tua taka nasia taka a kinan zawh leh tua ahih leh Zogam i cih pen CC government nuai ah lau lo, kilau veve ding hi phial leh lau lo banga om zo suak ding. Tua ah Tuithang le Tungzang khong i om zawh kei leh bel, a sawtsawt cianga CC government in ah, thautawi in ah, CNDF Laizo pawl a hawlkhiat mang leh, tua khit cianga Eastern Command zong hawl lel ding. ZRA cih bel lam khat pana buaihuai lo. India base i cihcih, na cihcih dan vua. Buaihuai lo. A mun a mual a man a hat lel ding. Aia Eastern a pen hat kik zo lo ding. Tua hanga Eastern pen i dam sawt nadinga, i hat nadinga Tuithang le Tungzang kim kuamah a zalom a om loh phamawh. Tua pen kei ngaihsutna ngiungeu hi ei guai. Nong thukim kei uh le thukim kei vua. Kei ngaihsutna ngiungeu hi ei. Tua pen kisam ka sak mahmah mana tuni ka gen ngaungau hi na. Sia Paute khong in a khial nong sak luat uh le lah, kigen pha kik ni na in, hih pen a poimawh dana ka ngaihsut hi ei. Tua hi lian le gela Tuithang le Tungzang le na 200 kim om lian le tua thautawi te lakah CC te zomah member a tam pen hi mah banga, CNF zomah member kitam pen ahi ve maw. Ahi mah bang i mun zong a hoih pen hong suak ding. Tuithang le Tungzang ciangciang i lak zawh kei, i let zawh kei le bel i mun pen hoih taktak nai lo maw. Tua lo nidang cianga, CNDF ten bel amau mun le mualte zong a lak kik hun ngom veve ding. Tua hun ciang Tuithang le Tungzang pan mun la hi leng, tua le next Laitui khawngah galkap za khawng kikoih thei leuleu maw. A iang tu tadi pen Laitui pen baih lo ding. Tuithang le Tungzang baih zaw ding. Tua men Tuithang le Tungzang a hih phot ding, 100, 100 tawk bang om ding. Tua khit cianga next ah Laitui a 100 bang om ding. Hih Tuithang tawh Tungzang tawh Laitui tawh 100 ciat om lian le, a diakdiak Laitui bang a le bel themcik Khawmawi tawh kinai zaw te maw. 100 a lem phat kei le zong 200 pial bang om mai ding maw. In tua bang ahi dingin tua kima sumlutte khempeuh pen ne ding hi mai. Ei pen a sumlutna mun beng khawn, ahih kei leh beng teng pen kikauh zo in ahi hanga mawtaw khawnte kikauh zo lo maw, mawtaw khawnte, mawtaw pana sumlutte, tua pen let kul. Tua mah banga lampi khong lei khong i cin kul. Hun beisa pawlkhatten pen lei suksiat ding bek ngaihsun ei mate. Tua lei suksiat ding ngaihsunte gamtat bang gamta lo ding cih khong, tua pen ka daydream, ka ngaihsutna hi in tua pha na sak uh leh Sia Pau in ahi zong deihtakin na na implement, na na semkhia leuteng deihsak ing. Kha le, lungdam ei, tua ni tua zah ci ni.